Léif Mataarbechterinnen, léif Mataarbechter vum ganze Secteur vun der Aide à l'enfance, zu Recht gëtt an deene leschten Deeg ganz besonnesch op déi enorm Leeschtunge vun all deene Beschäftegten aus dem Gesondheetswiesen higewisen. Awer net vergiesse sollt mer Är Leeschtung, Dir, déi all Dag an der Aide à l'enfance mat de Kanner, mat deene Jonken a Kontakt sinn an déi schonn, jo, vu sech aus eng schwiereg Aufgab ugeholl hunn an elo an dëser Krisesituatioun natierlech mol ganz besonnesch gefuerdert sinn. Ganz besonnesch gefuerdert, well der mat deene Jonken op enkem Raum zesummelieft an dësen Deeg ronderëm d'Auer quasi, wat ganz besonnesch schwiereg ass a sécherlech och zu där eng oder anerer, jo, penibler Konfliktsituatioun wäert wäert féieren. Dir wäert an deenen nächste Wochen awer och nach besonnesch erausgefuerdert sinn, well och Jonker, déi elo doheem sinn, déi bis elo nach kee Kontakt mat Äre Servicer haten, op Är Dingschter mussen zeréckgräifen, Well eis alleguerte wäert an de nächsten Deeg oder Wochen doheem méi wéi eng Kéier de Plaffong op de Kapp falen. Ech wëll Iech duerfir e ganz grousse Merci soen, Iech meng Bewonnerung ausdrécke fir déi Aarbecht, déi Der maacht, fir deen Asaz, deen Der weist, deen Engagement, déi Flexibilitéit a virun allem awer deen alldeeglechen an een enorm grousse Gest vu Solidaritéit, deen Der mat Ärer Aktivitéit maacht. Wann der eis Hëllef braucht, dann zéckt net eis ze kontaktéieren. Mir sinn a stännegem Kontakt och mat deene Responsabele vun der FEDAS, wou och an dëse Stonnen nach gekuckt gëtt, deen een oder deen aneren Detailproblem ze léisen, fir datt Dir an dëser aussergewéinlecher Situatioun Är Aarbecht trotz allem esou gutt ewéi méiglech kënnt maachen.